UMiss K nobizwa ngeli gama kwilinge lokumkhusela uqale apho ebeyeke khona izolo kubungqina bakhe obayamene nearhente yokhuseleko lombuso. Kubungqina bakhe uveze ukuba iimali zale arhente zasetyenziswa ngendlela engekho semthethweni nerhuqisa umrhaji. Uthi izixhobo zale arhente yokhuseleko lombuso zasetyenziswa gwenxa khona ukuze kuxhamle lowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma. The SSA's resources were reallocated sort of because just for the benefit of President Zuma. But as far as it extends to the security cluster, I will not align myself with that statement. Ukwadize ukuba abantu ababeneenkcukacha ezingaqinisekiswanga baqashwa njengenxalenye yeqela lezokhuseleko likamnumzana Zuma. I've seen several CVs of some of the co-workers, and most of those people, some of those people actually don't even have a metric, but they were getting 40,000 rand a month cash. Ezinye zeenkonzo zale arhente ezazisetyenziselwa ukhuseleko likamnumzana Zuma ngethuba wayengumongameli zanqunyanyiswa emva kwenkomfa ye-ANC yaseNasrec nalapho kwaphumelela umongameli Cyril Ramaphosa. After Nasrec, their submissions were not approved for guarding the presidential plane. And when they asked for reasons, they were told that it's because President Zuma is no longer president. UMiss K ukwavakalise ukuba iarhente yokhuseleko lombuso yaqhuba nokubeka iliso kwinqwelomoya yaseburhulumenteni yalowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma noxa oko kwakungafakwanga kwingxowamali. Le komishoni isaqhuba.